Rai taw ya shara langai bai gaw, ndai sut rai nhprang i, ndai natural resources hpe gaw, gara hku jai lang mai ai hte, i, gara ni gaw makawp maga ra ai ngu ai baw lam ni i, akyu rawng ai baw hpan, gara hku jawm galaw ra ngu hpe ma, loi naw, shara na ning mu naw tsun dan ya rit. Ndai natural resources gaw anhte gaw, anhte Jinghpaw mung gaw i ndai, law malawng hpu ai gaw ndai lungseng rai na rai, amber i, rai na rai, ndai, rare earth nga baw i, ndai shui nga le gold rai na rai, kaga other valuable commodities rai na rai i, kaga nhprang ni mung nga na rai rai majaw. Ya anhte law malawng gaw, anhte gaw manu dan ai nhprang nga taw i, ndai gaw cash byin na gai loi le, ready to sell i. Rai timung, sell mi ya, ngai tsun maw, sell galaw sai, market tam ra, market kaja i, ndai buyer kaja tam ra, ya Miwa kaw hkrai yang gaw, anhte gaw manu nau n lu ai, uma rare earth yang gaw, Miwa gaw mungkan dat ndai gaw 60% ram shi gaw supply galaw taw i, dai gaw anhte Kachin kaw na kadi ram re pyi anhte n chye lai i. Dai majaw ndai rare earth kaw na anhte gaw gumhpraw sumra mai lu ngu ga lai i, tax tsawm galaw na, ndai pru ai shara kaw pyi majan gasat yang pyi i, uza jaw na nan i, gasat zing maw na dai gaw, ndai company kaja de anhte htu nna i, market kaja tam la yang gaw, anhte na ndai gumhpraw nau n hkrat sum mat wa ai. I, lu ging lu ging ai daram anhte gaw mai mat wa ai. Bai na ndai lungseng hpe ma anhte mung, Miwa hte law galaw le ai yang timung, anhte law malawng gaw ndai finish good hpe export galaw yang mung hkrat ra ai i. Man ndai Miwa nga ai, lungseng nga ai mungdan ni hte mung anhte matut ging ai ngu ga lai i. Aloi sha n tam ai sha i. Myak gaw nga na rai timung, ndai gaw customer ngu gaw i, myu myu nga lai i. Anhte gaw mungdan langai kaw na sha customer sha n re lai i. Lungseng gaw kaga mungdan n mai lu ra nga. Dai majaw anhte myu sha ni gaw dai aloi ni hte tam mat ai, ndai resources extractive, ndai industry i extractive resources dai de hkai man yung mat marai na, anhte gaw business n chye kaba mat ai. Ndai gaw aloi dik htum ai business nga, ya nang, kadai ndai gumhpraw alung ayin lu wa hpe pyi, bai n chye invest galaw i, anhte na lauban ni, jahpaw ni, gumhpraw n lu n re, hpakai lu ai, rai timung i, ndai financial knowledge, business knowledge, ndai economy knowledge ni, ndai n chye majaw i, n chye maintain, n chye manage galaw majaw, bai bankrupt byin mu, gai law lai. Ya lauban nnan mi n pru mat wa sai lai i. Mungkan ndai resources ni hpe anhte gaw atsawm gaw tax galaw ra i, tax galaw na, umam yen ngai tsun maw wa, ndai severance tax ngu ai dai i. Ndai resources ndai company ni i, lungseng htu ai ni hpe kadi percent ya gaw 30%, dai ram ram anhte gaw law la ra mu wa lai i. Hpa majaw nga yang gaw, ya na, anhte na mungdan rawt lu lam shakut ai rai majaw i. Shanhte ma akyu law, anhte ma akyu law, dai hku anhte gaw negotiate galaw ra, tax hpe mung i, tsawm chye hta ra n ga lai, taxation system hpe anhte set up galaw ra. Ndai resources ndai hpe, umama, ndai agriculture sector hpa mi rai rai lai i, ndai product, ndai mai shapraw ai ndai machine i, ndai technology hpe ma anhte gaw mai jai lang ai n ga lai. Value added, ndai higher value return rai hkra anhte create galaw ra n ga lai. Dai majaw, anhte gaw manu dan ai ndai ni naw nga taw re majaw, ndai ya lawt lu lam hta anhte ပတ်ဝန်းကျင် ထိခိုက် ai sha i, ndai company kaja technician ni hte atsawm galaw nna anhte ndai mungdan lawt lu lam hta atsawm jai lang yang gaw, i, grai kaja na ngu ai gaw, dai hku sha mu ai law. Chyeju kaba sai.